Nabo akari taunine ya Lare ni batamburukitie uuge bwao nyuma ya mbunge ya Meru kwambiria rugendo rwa kumarukia ngavana Kawira utongeriene. Bakiaria na wirigiro bunene, akari baba ibaugite Meru ntuku cia rua ikona thiri na gwicokeria nkuma ya au kabere. Bariuga Meru kwa mwaka jumwe niremetie witi na mbere anene, na nandi iromba riao ni kiri mbunge ya Seneti, bakimiuria itikeje gucokia Meru Misri wona muswanda juju jwakinyithua kiri bo. Nicholas Chabari gatutamburukirie cio. Utari turita ngui na we uretheria kwa Meru, ni umwe wa family eku, umiathora ukwenda, urethia uria muntu etha ci mucio gibwo utwetheria Meru, batwi tubuti uwe. Na gitumi giku ikio gutema akari baingi mono ntere ino o cia Igembe bethirwe bakionaniria gikeno o kiao ntugu ya imunthi, riria mutongeria wa baria baingi mbungeni ya kaunti ya Meru twe Evans Imagwira akinyithirie motion gwa kwebeberia ngavana Kawira Mwangaza gitini, bakiuga untu bubu ibautetheria kaunti ya Meru icokanira, na aria indi bakuria kinya mbunge ya Senate igita ria muswanda uyu ukabakinyira, kinya bo ibonokie kaunti ya Meru kumania na kinyamara kiria iri mwanka thaino. MCA bagwatane baraniri bonthe, na MCA waturia, uu nwe twetu uu. Kawira uwe okinyite, tugiriri njara turi arume, na kinya aka bongwa boleli bone uu utwetheretie kuu, tukubuta twi. Ka twetere seneti, twone ugwagarwa. Assembly ya Meru no ndenda umwira Kawira, ake okinya kuu, no peu. Bukwagarwa uu. Tukwona ibambiritie mutaratara yo kuumba kwonokia Meru, na twakera seneti thaa ii aita, tutikwenda kwigua ai ngavana ringi, na kinya Meru yetu ukorwo etaite akorona na ngaka kwa thaa wake mucii. Seneti nikwona yongwa kinya uti ngui turitiri Meru, batwi ngui iria aere ni atona ina na aro ina aete na ibo bari baa bakindili na kinya county. Nontu gwiti kinya Meru twinthe antu aba baikuo, uti muntu utiendaa ngui. Na ngui itare mucii wa ba Kawira. Baria kwiyo, kabati kwithwa akimea county itiumba kwithwa iri mucii umwe. Ibo nkwona inya seneti emenye buu. MCAs nabo ndi baromba ugaguthura muntu na akumea uma buria bwiyo, aukumwa mbeca, na ari uma buria bwiyo githe ni ngavana ature, ukumba guta ngui aukume. We MCA ukumwa mbeca nontu ukumwa mbeca kwaku niku gwacoka nyuma, nontu ti maendeleo yakeya waku ukumwa mbeca. Ugu, akari baa bariuga kiria kiumba gutethia Ameru aki ni gutigira ngavana Kawira Mwangaza akurutwa gitini. Ndira Kawira aane nontu akwanja Chabeli uria wari wa muntu munene uria wari wa Israeli wetawa Abu, nontu atikwirika. Ndienda Kawira ature, nontu kuuma Kawira aukuma, tumukumia. Uti ngui arita ndene ya Meru. Barabara cietu na ndui cietu ciaingakanire untu kwanja mono mono akira ng'ondu, uti ndui iria aku ciaingukure cionthe na barabara itibui. Indi kuu Kawira na ature. Kawira buru athagure mwingui na atire Mutuma iti endelethie Meru bwea uu bweti gwitirwa iri. Nontu itonete kinya ita ria Munya, itonete ita ria Kiraitu, uti ringi Meru yethwa ina mafuruka, nontu ya yeku thaa ii, uti ringi yethwa ina ndwa, ni ita riria ngavana Kawira Mwangaza. Kuma Lare Igembe North, Betan Class, Chabari.